Zapraszam na kanał Cynicznie po polsku. Dziękuję również pięknie za wszystkie subskrypcje i polubienia. Bachmut jest już miastem w gruncie rzeczy zrównanym z ziemią, więc w tym sensie ten los Bachmutu przypomina to, co się stało w Mariupolu. Natomiast pytaniem tutaj innym jest to, czy Rosjanie mają szansę na zdobycie tego ośrodka. Starają się bardzo o to, najprawdopodobniej z tego powodu, że Putin 9 maja chciałby ogłosić coś, co można by było przedstawić jako sukces, bo w sensie strategicznym Bachmut nie ma żadnego znaczenia. No i sam fakt zdobywania przez siły zbrojne Federacji Rosyjskiej tego małego miasteczka, a trwa to już od sierpnia ubiegłego roku, jest dość kompromitujący, najłagodniej mówiąc. Więc tu chyba raczej decyduje taki, nazwijmy to, element doraźno-polityczny. Natomiast generalnie rzecz biorąc, takie są oceny wywiadu amerykańskiego w ubiegłym tygodniu. Miały miejsce przesłuchania w jednej z senackich komisji. Tam występowała Avril Haines, kierująca służbami amerykańskimi, ale też i szef wywiadu wojskowego. Oni mówili, że ich zdaniem rosyjskie siły zbrojne są na tyle osłabione właśnie tymi stratami pod Bachmutem i pod Wuhledarem, że oni nie będą w stanie przynajmniej do końca roku przeprowadzić jakiejś znaczącej operacji o charakterze zaczepnym, ofensywnym, a to, co dzisiaj się na froncie obserwuje, poza bardzo niewielkimi odcinkami, to jest raczej przechodzenie Rosjan do obrony. Te uderzenia mają charakter, to jest taka próba wyprzedzenia tego, na co wszyscy czekają, czyli tego ukraińskiego kontruderzenia. Natomiast Rosjanie nie mają dzisiaj potencjału ofensywnego, tak przynajmniej uważa wywiad amerykański. Zresztą nie tylko amerykański, również Brytyjczycy podobne oceny formułują. Więc wydaje mi się, że tak dzisiaj ta sytuacja wygląda. Mamy jakieś doraźne cele polityczne, krótkoterminowe, natomiast strategicznie Rosjanie przechodzą do ofensywy, a strona ukraińska Rosjanie przechodzą do defensywy, a strona ukraińska przechodzi do ofensywy. Tak moim zdaniem wygląda ta sytuacja. Natomiast to, co już powiedziano publicznie, to powiedział zarówno szef NATO Stoltenberg, jak i generał Milley, szef Kolegium Połączonych Sztabów, ale też i politycy ukraińscy się wielokrotnie na ten temat wypowiadali ostatnio. Wynika, że w gruncie rzeczy siły ukraińskie są przygotowane już do rozpoczęcia ofensywy. Minister Reznikow mówił kilka dni temu, że jesteśmy już na ostatniej prostej. W moim odczuciu ofensywa właściwie już się rozpoczęła. Jesteśmy w takiej fazie wstępnej ofensywy. Ona polega na przygotowaniu pola walki, na wzmożonych atakach na rosyjskie linie zaopatrzeniowe, na składy paliwowe. One są atakowane właściwie codziennie i to zarówno na Krymie, jak i na terenie Federacji Rosyjskiej, w tych rejonach przygranicznych, skąd zaopatrzenie dla armii może płynąć. Niszczone są składy amunicyjne, niszczone są punkty dowodzenia, niszczone są stanowiska ogniowe, w tym stanowiska sił walki radioelektronicznej. Tu chodzi o to, żeby Rosjan po prostu oślepić i uczynić jakby w tym sensie bezradnymi, że pozbawić ich świadomości sytuacyjnej. Więc ta faza, wydaje się, trwa już. Natomiast to jest tylko kwestia pewnie kilku dni, może 2-3 tygodni, kiedy będziemy mieli do czynienia z taką już znaczącym działaniem. Dzisiaj też strona ukraińska wzmaga ataki na tej linii rozdzielającej wojska, bo szuka słabego punktu w rosyjskich liniach obrony. Ukraińcy zresztą podobnie robili jesienią ubiegłego roku przed uderzeniem na Bałakłaję Kupiańsk, a potem Izium. Też atakowali na kilku kierunkach, szukając słabego punktu w rosyjskich liniach obrony. I wydaje się, że dzisiaj robią podobnie, ale zobaczymy, jak ta cała operacja będzie przebiegała, bo tu też warto się zgodzić z generałem Hodgesem, który mówi, że dowództwo ukraińskie charakteryzuje się wysokim stopniem innowacyjności, jeśli chodzi o szukanie nowych formuł prowadzenia wojny z Rosją. I ta innowacyjność, pomysłowość strategiczno-operacyjna,
strony ukraińskiej jest ważnym atutem, jeśli chodzi o sytuację na froncie. No to trzeba po prostu poczekać trochę, będziemy to widzieć niedługo. No zacznijmy od tego, o co pani zapytała, czyli o sytuację rosyjskich sił zbrojnych, bo o tym też dużo mówią w ostatnim czasie generałowie i ludzie z amerykańskiego wywiadu. Już opinie szefów wywiadu z komisji senackiej przytaczałem, ale tu też warto się odwołać, bo oni też byli pytani o to przez kongresmenów, przez senatorów, jak oni oceniają obecny stan rosyjskiej armii. I ich zdaniem z pewnością ta armia, która zaczęła być budowana przez Rosję po wojnie z Gruzją po roku 2008 w ramach tak zwanej reformy Sierdiukowa-Szojgu, no to ich zdaniem ta armia odchodzi do przeszłości. To znaczy ona już w sporej części w związku ze stratami na Ukrainie przestała istnieć. To miały być relatywnie niewielkie siły zbrojne, takie powiedziałbym, Szojgu mówił przed wojną, że siły zbrojne mają 168 bodajże batalionowych grup, czyli to tak z grubsza było gdzieś około 150 000, może do 200 000 żołnierzy, których Rosjanie mogli w takim szybkim trybie rzucić do walki. Szybkim to nie oznacza minut, ale też nie oznacza tygodni. I taka formuła, takie myślenie o tym, bo w Rosji ono też miało miejsce, że wojna będzie wojną krótką, będzie decydował manewr, będzie decydowało zaskoczenie przeciwnika, dlatego był kładziony nacisk na wojska powietrzno-desantowe. Zdaniem amerykańskiego wywiadu ta formuła po prostu nie sprawdziła się na Ukrainie. Ona ma swoje plusy, ma też swoje oczywiste minusy, a w związku z tym dzisiaj Rosja będzie odbudowywała, ale już inną armię. Na to warto zwrócić uwagę, że trudno oczekiwać, iż Rosjanie będą budowali taką armię, jaką tworzyli po roku 2008, która się nie sprawdziła. To już będzie coś nowego. I zdaniem szefa wywiadu wojskowego amerykańskiego Rosjanie potrzebować będą, gdyby hipotetycznie wojna zakończyła się jutro, od 5 do 10 lat, jego zdaniem, ażeby zbudować nową armię. Nową, czyli taką, która już uwzględnia doświadczenia wyniesione z tej wojny. Tutaj jego zdaniem kluczowym elementem jest czynnik sankcji po prostu. To znaczy, na ile te sankcje okażą się szczelnymi i na ile one będą długo trwały, no bo one mogą opóźnić, spowolnić ten proces odbudowy przede wszystkim technologicznej rosyjskich sił zbrojnych. No ale zwracam tu uwagę, że znajdujemy się w widełkach między 5 a 10 latami, zdaniem amerykańskiego generała, który dowodzi wywiadem wojskowym. No i to oznacza, że po pierwsze Amerykanie czynią takie założenie, ja uważam, że ono jest słuszne, iż Rosjanie przystąpią do odbudowy swoich sił zbrojnych, bo nie rezygnują z używania armii jako narzędzia uprawiania polityki. Wręcz deklarują wolę prowadzenia agresywnej polityki zagranicznej, czyli nie ma co liczyć na to, że oni się z dnia na dzień staną gołąbkami pokoju, tylko będą budować swoje siły zbrojne, nowe już siły zbrojne. To jest jakby pierwszy element. Avril Haines, która nadzoruje amerykańskie służby specjalne, powiedziała jeszcze jedną rzecz, na którą warto tu zwrócić uwagę. Otóż jej zdaniem w tym okresie przejściowym, kiedy Rosjanie będą odbudowywać swoją armię, to wcale nie będzie oznaczało, że dadzą nam spokój. Oni po prostu będą korzystali z innych narzędzi. Ona mówi, że będzie rosła presja rosyjska poniżej artykułu 5, rozmaitego rodzaju działania w szarej strefie, asymetryczne, będą intensyfikowane, bo to jest pochodną chęci nadal uprawiania tej agresywnej polityki, ale mniejszych możliwości. Będzie rosła presja propagandowa w strefie cyber, no i oczywiście też będą rosło skłonność Rosjan do odwoływania się do ich potencjału nuklearnego, co już wydaje się jest dość czytelne w świetle ostatnich deklaracji. Więc w tym sensie, nawet jeśli założyć, że mamy 10 lat na zbudowanie potencjału wojskowego odstraszającego
Federację Rosyjską. To jest ta optymistyczny scenariusz, a 10 lat to nie jest dużo, jeśli chodzi o budowanie sił zbrojnych, no to nie będzie czas spokoju, to będzie nadal czas napięcia, tylko te napięcia będą się ujawniały na nieco innych obszarach. One się zresztą już ujawniają, bo mamy przecież doniesienia o rosnącej aktywności rosyjskich okrętów i statków mapujących dno morskie, co może być przygotowaniem do jakichś operacji dywersyjnych, jeśli chodzi o podmorskie kable. I to zarówno na Bałtyku, jak i na Morzu Północnym, ale nie tylko kable. To są kwestie tam gazociągów, również kwestie farm wiatrowych, no bardzo dużo tych spraw związanych z infrastrukturą krytyczną. W związku z tym ten czas, który nas czeka, będzie czasem pełnym wyzwań, zagrożeń, a też i wyrzeczeń. No tak, no to niestety trzeba popatrzeć, bo budowanie potencjału wojskowego w ramach NATO, który będzie odstraszał skutecznie Rosję, no wymaga wzrostu nakładów, a to wymaga wyrzeczeń po prostu. Niedawno ujawniła się, bo niemieckie Ministerstwo Spraw Zagranicznych opublikowało na swojej stronie oficjalny komunikat w tej sprawie, tak zwana grupa przyjaciół zniesienia jednomyślności w kwestiach polityki zagranicznej. Czyli grupa tych państw będących członkami Unii Europejskiej, które opowiadają się za odejście od zasady jednomyślności na rzecz zasady większościowej. No ale jeżeli zwrócimy uwagę na fakt, że w tej grupie są zarówno państwa Beneluxu, jak i Niemcy, Francja, Włochy i Hiszpania, no to gdyby przyjąć, że ta zasada jednomyślności już została zniesiona, no to są to te państwa, które w gruncie rzeczy siłą swoich głosów, bo one są zarówno ludne, jak i też przecież znaczące w ramach Unii Europejskiej, będą miały możliwość decydowania w gruncie rzeczy o polityce zagranicznej całego kontynentu. Niemcy w ogóle, o tym mówił otwarcie kanclerz Scholz i to zarówno w czasie tego swojego wystąpienia na Uniwersytecie Karola w Pradze, jak i publikując artykuł w amerykańskim periodyku Foreign Affairs. Niemcy w ogóle stawiają taki warunek, że po to, aby myśleć o przystąpieniu Ukrainy do Unii Europejskiej, to najpierw trzeba znieść zasady jednomyślności. To jest o tyle istotne, że samo przystąpienie, hipotetycznie wyobrażając sobie sytuację Ukrainy już w Unii Europejskiej, to by oznaczało, że ze względu na potencjał demograficzny przede wszystkim, ale docelowo również pewne zapowiadane czy oczekiwane tempo odbudowy Ukrainy, no ciężar przesuwałby się nieco na wschód. To znaczy interesy wschodu Europy musiały być bardziej uwzględnione w całej tej machinerii głosowania w Unii Europejskiej. No więc dlatego znosi się, czy dąży się do zniesienia zasady jednomyślności i dlatego się buduje pewne koalicje polityczne państw, które już się porozumiewają co do głównego kierunku polityki, no właśnie po to, żeby uniknąć sytuacji, iż ten ciężar podejmowania decyzji przenosi się na wschód. To jest dość czytelne. To z naszej perspektywy jest niesłychanie niebezpieczny kierunek, bo my możemy zostać pozbawieni prawa i znaczącej już części suwerenności i prawa decydowania o ewentualnym zatrzymaniu bardzo negatywnych z naszej perspektywy kierunków unijnej polityki, również zagranicznej. Pamiętajmy, że na przykład Paryż flirtuje z Chinami, a to nie jest kierunek, który jest jakby bez znaczenia z punktu widzenia przyszłości całego kontynentu. Możemy zostać tego pozbawieni, niewiele w zamian uzyskując. A mało tego, stabilizowanie sytuacji na Ukrainie może być w ogóle, możemy być postawieni wobec konieczności wyboru albo jedno, albo drugie, tak, żeby tych dwóch spraw nie łączyć. To są trudne wybory. To my będziemy musieli decydować, czego chcemy. Będziemy musieli zacząć budować koalicję w obrębie Unii Europejskiej na rzecz naszego stanowiska.
Na razie nam to dość słabo wychodzi, niestety, to trzeba powiedzieć. Co tym bardziej zwiększy to napięcie. Tu będziemy też rozgrywani przez państwa, które nie są wcale zainteresowane wzrostem pozycji Polski, bo będzie budowany taki dylemat, że to Polska, nie chcąc likwidacji zasady jednomyślności, w gruncie rzeczy blokuje wejście Ukrainy do NATO. To takie głosy już się pojawiają, ale to będzie wzmacniany przekaz właśnie po to, żeby w oczach Ukraińców Polska była tym państwem, które stoi na drodze ich aspiracji do Unii Europejskiej. To na przykład jeśli chodzi o ten ostatni kryzys zbożowy, jest bardzo wyraźnie widoczne również też w polityce ukraińskich elit, którą akurat w tej kwestii uważam za błędną. To znaczy myślenie, takie odwoływanie się do arbitrażu Brukseli po to, żeby osłabić pozycję negocjacyjną Polski w kwestii tego kryzysu zbożowego, no jest sygnalizowaniem mechanizmu, na który Polska się w żaden sposób nie może zgodzić. To znaczy, jeżeli Ukraina będzie chciała taką politykę uprawiać wobec Polski, no to obiektywnie rzecz biorąc będzie tracić wsparcie po naszej stronie właśnie dla swojego przyspieszonego akcesu do Unii Europejskiej, bo Bruksela będzie rozgrywała Ukrainę przeciwko Polsce, tak jak rozgrywa na przykład KPO przeciwko Polsce, albo wymyśloną kwestię kryzysu w polskim wymiarze sprawiedliwości, która też jest rozgrywana przeciwko polskim interesom. To w moim odczuciu będzie czas, w którym będziemy musieli podejmować niestety bardzo, bardzo trudne decyzje. Trzeba o tym otwarcie i uczciwie dyskutować, bo to mogą być niestety w pewnych obszarach decyzje bolesne.